Jadit gele. Iyan olode Konpui one-or Buddho mondiran, Kothin Cibor Dan pelebak. Iyot pottanit gate bana oye. Ei majcho 19 tarigottun duri suru obo Kothin Cibor Dan. Mo loge loge tumiyo sei pariba, ikkine mui mondirot udongor loi. Iyan olode pottan icchuling gora oye. Ei ikkine olode ami ikkine mondirot lomibongoi. Mo loge loge somar budi thago, ei Konpui mondiran sebar ole. Ei so, tole sei pariba. Iyot olode kolpotro gaj bana or Kothin Cibor Danotte. Habideng olode Dangu Pali Chakma ar Dangu Sandilal Chakma. Tara jajjo janoni hamani. Punyo hamadon bari guri, agami dinotte duk no pebak ar tara. Aro somar budi thago, aro hoyekkani age degebar jinis tomare. Iyot olode nuo guri tulo or goran, bhikkhu sromon thebatte. Room-mo ebo, ei sei pariba. Ebo gome sara noi, plaster oi jeyegoi. Ar ki rong bagi age. Ibe room-mo tala mara, bhante daide room-mo. Sibe prai sara oi jeyegoi. Ubon olode ei otto silagun thebatte ghor banei de oye tarare. Ei Konpui one-or Jampo Hill. Prothom hujdegi olode ama sroddheyo Joga Siddhi Bhante. Ta, te ejanar pore olode, te jebar loi poredi amar bhikkhu nei, bhikkhu songho nei. Er pore ami ittun Tripura area-ttun ami bhante ikko pang guri aniyoi. Se bhante bore ekkene ami pujoniyo gorir. Te ei madiyen haba oye. Mo sandani ekka ani di. Aro tomare degem ei Buddho mondiranot olode Buddho unore, Bhogoban Buddho, tarare ami pujoniyo guri, sigunore tomare degebatte jangor. Ei iyen olode hub dol jaga, thanda, iyen olode goran bana oye Buddhogun tobatte. Iyen olode bhante agede, Joga Siddhi Bhante, ama Mohapurush, tare ami dan gocche ei segaran. Te janar poredi iyen ebo bebohar gora oi aro no oi. Emne dole sajei sujai thoi di oye. Iyen ole Bhogoban Buddho muktigun, tarare ei jaganot ason banenei boja oye. Te mui ekkene bek gorongor. Iyen olode hajar batti angebatte olode ei pinas uguredi obo, bilen bana oye. Ei iyot baneyon, gulodok bohut baneyon. Prai hi sunyong 50-cho senne guri banebak bile pinas. Te iyen aro mui tomare dhormo onusthanan hubot guribak. Pujoniyo bhikkhu songhore hubot bojebak. Se jagagani ready gotton dayok dayikai. Sini tomare degebatte mui jangor. Sei tago, somar budi tago. Ebo gome dale habor laga noi, bachchun de oi, bachchun bannyon. Iyen olode dayok dayika bujibar jagagan, dangor guri bana oye, hintu ebo haborani ebo laga noi, ebong ki aro sajebar bohut bagi roi jeyegoi, ene bohut dangor guri banelak. Ei video bo jara jara hanja haburi ok durottun degede sebak sigune juni mon sit bujile malen ejette 19 tarigot ei puribo Kothin Sibor Dan Konpoi para adamot. Iyot olode pujoniyo bhikkhu songho bujibak, se jagano boitokkan bana oye. Ei iyen olode se dayok dayika dan guriye sroddha chitto loi dan guribakke. Se dayokkune hosto no pan para, rod no pan para guri ekkan ghor dokke guri baney de oye. Ene bor age. Aramse dan dokkene guri ura bhante dayottun mudur mudur hoda desona sunibatte, sunibar olode hosto no hebatte iye goran baney de oye dayokkunore. Arekbar piri piri degang mui bego last-ettun degem. Se pariba, osubide nei. Aro ki, aro ekkan olode gom hobor mui tomare janei dongor. Se gom hoboran olode Konpoi para jedok bojor hina hoide iyot adamot bosotti gottonni Chakmagun. Yanye guri Kothin Sibor Dan pele no paron. Ebojor je hi ar guribo, je mui patturu turu janangor. Tara ebojor bor guri plan ekko baneyon. Kothin Sibor Dan hina hoide guribatte. Je aja gorong paribak parapangor, ekkene bek ready oi jer, jai jokkol oi jer. Ebar tararo bekkunor mon huji. Ebojor ekko hi birat gurinei Kothin Sibor Dan pelebak. Arekkan hi Bangladesh-odo tenga padede oye. Ei Chakma dangu Rupel Chakmare, ei ganun gedibatte tinno nahi serbo gan hintu baneyon. Se ganun ei dhormo onusthanot sunebak tara. Te jar jar sunibar mone hoi, ene do dol oyon ganun, mui suni peyong. Sebar mone hole, sunibar mone hole, ei video bo dele hamakkai eba. Patturu turu ju ju Bhogoban Buddhore hajar hajar salam janangor. Te jigune jigune deba sigunore mui hujuli gorongor, jahate ei video bo juni dele malen share, like o hoda no hom. Hamakkai ebar mone hole Tripurattun ok, Mizoramottun ok, hamakkai ei pariba. Ju ju, bego laj olode 19 tarik, nole 18 tarik ei parile siyen bej uttom mongol obo. Sadhu.